Je rêve, fond noir, enfumé de nu, d'un bleu très sombre, sur lequel passent des ornements géométriques, auxquels manque toujours un fragment, soit du cercle parfait, soit de leurs trois angles, de leur spirale rehaussée de feu. Fleurs flottantes, sans tiges et sans feuilles. Jardin inachevé. Partout règne l'imperfection du songe. Son atmosphère de supplique, d'attente et d'incrédulité. Point de personnage. Silence. Puis un aboiement triste, étouffé. Moi. Qui aboie? Une chienne. Moi. Qui, toi? Une chienne? Elle. Non, la chienne. Moi. Bien sûr, mais quelle chienne? Elle. Il y en a donc une autre? Quand je n'étais pas encore l'ombre que me voici, tu ne m'appelais que la chienne. Je suis ta chienne morte. Moi. Oui, mais quelle chienne morte? Pardonne-moi. Elle. Là, je te pardonne, si tu devines. Je suis celle qui a mérité de revenir. Moi. Ah, je sais, tu es Nil, qui tremblait mortellement au plus subtil signe de départ et de séparation, qui se couchait sur le linge blanc dans le compartiment de la malle et faisait une prière pour devenir blanche, afin que je l'emmenasse sans la voir. Ah, Nil, nous avons bien mérité qu'une nuit enfin te rappelle du lieu où tu gisais. Un silence. Les nus bleus sombres cheminent sur le fond noir. Elle. Je ne suis pas Nel. Moi. Oh, je t'ai blessé? Elle. Pas beaucoup, bien moins qu'autrefois. Quand d'une parole, d'un regard, tu me consternais. Et puis, tu ne m'as peut-être pas bien entendu. Je suis la chienne, te dis-je. Moi. Oui, mais oui, la chienne, où avais-je la tête? Celle de qui, je disais en entrant, la chienne est là. Comme si tu n'avais pas d'autre nom, comme si tu ne t'appelais pas Lola. La chienne qui voyageait avec moi toujours, qui savait de naissance comment se comporter en wagon, à l'hôtel, dans une sordide loge de music-hall. Ton museau fin tourné vers la porte, tu m'attendais. Tu maigrissais de m'attendre. Donne-le, ton museau fin, que je ne peux pas voir. Donne que je le touche. Je reconnaîtrai ton pelage entre cent autres. Un long silence. Quelques-unes des fleurs sans tiges et sans feuilles s'éteignent. Où es-tu? Reste. Lola? Elle. Hélas, je ne suis pas Lola. Moi. Tu pleures? Elle. Non. Dans le lieu sans couleur où je n'ai pas cessé de t'attendre, c'en est fini pour moi des larmes, tu sais. Ces larmes pareilles aux pleurs humains, et qui tremblaient sur mes yeux couleur d'or. Moi. D'or? Attends, d'or, cerclé d'or plus sombre et pailleté, elle. Non, arrête-toi, tu vas encore me nommer d'un nom que je n'ai jamais entendu. Et peut-être qu'au loin des ombres de chiennes couchées tressailliraient de jalousie, se lèveraient, gratteraient le bas d'une porte qui ne s'ouvre pas cette nuit pour elle. Ne me cherche plus. Tu ne sauras jamais pourquoi j'ai mérité de revenir. Ne tâtonne pas de ta main endormie dans l'air noir et bleu qui me baigne. Tu ne rencontreras pas ma robe. Moi. Ta robe? Couleur de froment? Elle. Chut. Je n'ai plus de robe. Je ne suis qu'une ligne,
un trait sinueux de phosphore, une palpitation, une plainte perdue, une quêteuse que la mort n'a pas mise en repos, le reliquat gémissant. Enfin, de la chienne entre les chiennes, de la chienne, moi. Reste, je sais, tu es... Mais mon cri m'éveille, dissout le bleu et le noir insondable. Les jardins inachevés créent l'aurore et éparpillent, oubliés, les syllabes du nom que portait sur la terre, parmi les ingrats, la chienne qui mérita de revenir. La chienne